Tim Godfrey. Make sure not to miss out on the Kingdom World Tour by visiting Gwenda.co today to secure your spot. See you there. Obatsani nkhanizi ndine sibongerezi yambo poyamba mitu yake. Komiti yomwe ikuyendetsa za msonkhano wakulu wa MCP yati ripoti lomaliza la omwe akapikisana msonkhano lituluka lero. Unduna wa zachuma atsindika kuti ndalama zomwe maiko ndi mabungwe akupereka ku dziko lino zigwira ntchito yomwe othandizawo akuperekera. Msika wa malonda a Ford wa chaka chino akutseka alimi ambiri akulembetsa kuti atenge chiphaso choyimiranso Ford yapo. Mzamasewero bungwe la Joggers on the Move lakwanitsa kupeza 9.5 billion kwacha yothandiza ntchito yoyika magetsi a sola pa chipata chaching'ono cha Matekenya kudowa. Tindizi komanso zambiri. Komiti yomwe ikuyendetsa zokonzekera za msonkhano wakulu osankha adindo wa chipani MCP yati ripoti lomaliza la omwe akapikisana ku msonkhano lituluka lero. Ripoti ili limayenera kutuluka lachinayi. Wapampando wa komiti ya Kezi Msukwa ati tsiku lotulutsa ripoti ili analisuntha chifukwa anandi akalata zambiri kuchokera kofuna kupikisana nawo zomwe anati analasanamalizise kuziunika. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Anthu oposa 100 omwe akufuna kupikisana pa mipando yachipani cha Palai Congress MCP ku msonkhano wake wakulu adziwa ngati aloyenera kupikisana nawo kapena ayi lolemba. Wapampando wa komiti omwe ikuyendetsa mwambo wa Kezi Msukwa wati ripoti la mndandanda wa mayina lomwe limayenera kutuluka lachinayi sabata yatha lachedwa kutuluka chifukwa komiti yozukuta inali ndi ntchito yayikulu yozukuta kalata za anthuwa. Angomaliza kumene anzathu a vetting ndipo atatero ripoti yapita ku management na ndi kacheka ku management ndio kuti ndimene libwera kwa ine kuti tsopano ndiuze mtondo wa Malawi ndipo limene likhala mwina mande lino ndikhanitala ndi report imene. Katswiri Pandale achimwemwetsitsi wati ngakhale chipanichi ndi zifukwa zokwanira komabe chimayenera kumaliza ntchito mu nthawi yake kuopa kusokoneza anthu opikisana. Tili nchikhulupiriro kuti mwina ayika ndondomeko zolozeka komanso zovomerezeka ndi anthu onse kuti ngati pangakhale madando ena ndi ena madando amenewa apezeke kuti aunikidwa komanso atana nawo mwamsanga msonkhano wakulu usanayambe. Chipani cha MCP chichititsa msonkhano wake wakulu wosankha adindo pa 8 mpaka pa 10 August 2024. Unduna wa zachuma watsindika kuti ndalama zomwe mabungwe ndi maiko othandiza pa chitukuko akupereka kuti zigwira ntchito yomwe othandizira waperekera. Magulu ena akufunsa boma kuti lifotokoze mwachindunji mmene ndalamazi zigwire ntchito yake. Nduna wa Simplex Chichola Banda ndiwo anena izi loweruka ku Lilongwe pa msonkhano omwe chipani cha MCP chinachititsa komwenso inatsindika kuti boma lithandiza omwe akudzidwa ndi njala. Zambiri mu ripoti ili. Wapampando wa bungwe la National Advocacy Platform a Benedicto Kondowe wati pomwe gulu lawo likuyamika boma kamba koperekanso chikhulupiriro kwa uthandiza dziko lino kupitiriza kuthandiza dziko lino polipatsa ngongole komanso mathandizo ena, iwo akadakonda kuti thandizo lomwe likubwerali boma likugwiritsa ntchito moyenera. Koma nduna yona zachuma a Simplex Chichola Banda yati boma layika ndondomeko zoonetsetsa kuti ndalama zonse zomwe zikubwera mdziko lino zikugwira ntchito yokhayo yomwe anakonza kuti agwire. Ene pano kuti ndalama iliyonse imene ifeyo timayambira ngati dziko ndi ndalama imene ili kale ndi ntchito yoti ikagwire. Ndalama zimenezi zikabwera zimaperekedwa ku ma-department, ma-ministries ndi ma-sector amene akuyenera kugwira ntchito imene aperekera ndalamayo, motero kuti ifeyo timalengeza poyera kuti ndalama talandira zochuluka motere ndipo zikupita ku sector iyi. Imeneyo ndi transparency ndi accountability. Ndinenenso kuti asanatipatse ndalama ya mtundu wina uliwonse, anthuwo amayamba abwera ndi kufufuza
kuti kodi ndalama imeneyi ikagwira ntchito yanji. Phungu wa derali a Francis Berekanyama omwe anati dera lawo likuchita bwino pa nkhani ya zitukuko maka zomangamanga, anati anthu ochuluka mderali akusoweka thandizo la chakudya ndipo ndikofunika kuti boma lichitepo kanthu. Tayora kuti yoka 2021 msinja 2021 msinja umene uli panopa ndi kumene tikupita tauza za chitukuko zimene tapanga ndi zitukuko zimene tipange ndi zitukuko zimene kutsogolo tikufuna kupanga. So timafotokozera kuti tuchoka kuti tupita kutiko andi tafotokozera zitukuko zimene tachita komanso ndi njira imodzi zimene tifuna kucheza ndi anthu akunoko. Chuma cha dziko lino chakhala chokumana ndi mavuto osiyanasiyana, mwa zina kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Kasim Aubi. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati boma lake limatenga miyambo ya chikondwerero cha chikhalidwe ngati yofunika kwambiri pa ntchito zokopa alendo zomwe zimathandiza kutukula chuma cha dziko. Achakwera anenezi loyeruka pa mwambo wa umthetho wa chaka chino mwangoni amakondwerera kuti inkosi ya makosi Mberwa yachisanu yakhala zaka 10 pa ufumu. Inkosi ya makosi Mberwa yachisanu inapempha atsogoleri a zipani ndi owatsatira kuti asiye mchitidwe onyozana pomwe chisankho cha 2025 chikuyandikira. Fanani Nyirenda walemba ripoti ili. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ati zikondwerero zachikhalidwe zofunika kwambiri polimbikitsa ntchito zokopa alendo zomwe zimatukula dziko pa chuma. Achakwera abwerezanso kunena kuti iwo ndi boma lawo akulimbikitsanso ntchito za ulimi chifukwa ndizothandiza kwambiri pokweza dziko komanso pothetsa njala. Achakwera ati kudzera m'mapulani awo ofuna kutukula ntchito zokopa alendo, iwo akufuna kuti ntchitozi zithandize pobweretsa ntchito mdziko muno. Mawu ake inkosi ya makosi Mberwa yachisanu yati andale azipani komanso owatsatira asiye mchitidwe onyozana pomwe dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Inkosi ya makosi Mberwa yachisanu yati ndi mantha chifukwa zikuoneka ngati zipani komanso andale sakulabadira ufulu omwe uli mdziko muno pomwe akulimbikira mchitidwe onyozana. Poyankhulapo poyambirira mlembi wa bungwe la Mzimba Heritage Association a Kingsley Jerry ati boma likuyenera kudziwa kuti boma la Mzimba ndiloyima palokha kapena kuti kingdom pa Chingerezi kuchoka pomwe anasayinirana ndi Asamunda kuti boma la Mzimba ndi dziko la Malawi zingokhala pa mgwirizano pa chitukuko. Mwambo wa chaka chino wa umthetho unakhazikika kwambiri pamutu woti kugwirizana pothana ndi kusintha kwa nyengo pomwe inkosi ya makosi Mberwa yachisanu ikukondwerera kuti poyisa zaka. Bungwe lona za ntchito za mtengatengani mtokoma pa dziko lonse la SILD lati maphunziro pamwamba komanso kupeka mwayi ofanana kwa amayi ndikofunikira pofuna kukwanitsa masomphenya ake kwa anthu komanso mayiko omwe ali pansi pa bungweli. Mtsogoleri wa bungweli Atito Usunoti ndiwo anena izi pomwe amafika mdziko lino kuchokera ku Britain pa ulendo wawo odzacheza mdziko lino. Yemwe akwiza udindo wa mtsogoleri wa bungwe la SILD mdziko lino a Cuthbert Chinguo wati kubwera kwa mtsogoleri wawoyu kulimbikitsa ubale wawo. Ifeyo a Chartered Institute of Logistics and Transport Malawi branch takondwera kwambiri ndi kubwera kwa international president wathu kuzatiyendera kuno ku Malawi. Chartered Institute of Logistics and Transport ndi bungwe lomwe lili pa dziko lonse lapansi, bungwe lomwe mumakhala anthu ogwira ntchito za transport ndi logistics. Ndeti kati logistics muli ntchito zambiri monga azathu omwe amapanga za procurement, azathu omwe amapanga za warehousing, azathu omwe amapanga za forwarding and shipping, azathu omwe amapanga even za construction za misewu ndi zina zotero njanji timagwira nawo ntchito limodzi. Choncho amalawi ndife okondwera kuti president wa dziko lonse lapansi wapeza nthawi yapadera kuzatiyendera kwathu kuno ku Malawi. Mwana nkhani pano pa Zodiac mundine sibongerezi yambo tonenso mitu yake. Komiti yomwe ikuyendetsa za msonkhano wakulu MCP yati lipoti lomaliza la omwe akapikisana msonkhano lituluka lero. Unduna zachuma atsindika kuti ndalama zomwe mayiko ndi mabungwe akupereka ku dziko lino zigwira ntchito yomwe othandiza akuperekera. Msika wa malonda a fodya wa chaka chino autseka alimi ambiri akulembetsa kuti atenge chiphaso choliminanso fodya. Mzamasewero bungwe la Joggers on the Move lakwanitsa kupeza 9.5 million
yothandiza ntchito yoyika magetsi a sola pa chipata chaching'ono cha Matekenya kudowa. Bungwe loona za ulimi wa malonda a fodya Tobacco Commission lati msika wa fodya chaka chino watha msanga chifukwa sanauyimitse kwambiri monga zakhala zokhalira mbuyomu. Alimi akakhala kuti sakukondwa ndi mitengo. Mneneri wa bungwe Retail Francis Chigwenembe wati omalizira kutseka unali msika wa Mzuzu lachisanu. Achigwenembe ati pakadali pano alimi ambiri akutenga ziphaso ku bungweli zoti alimire fodya nyengo ikubwerayi. Tinena kuti ifenga za Tobacco Commission tiona kuti chaka chino tidali ndi malonda a fodya abwino kwambiri kuposera chaka chatha komanso kuposera zaka zingapo zimene zapitazi. Makamaka pa zifukwa ziwiri. Poyambirira mitengo ya fodya inali bwino kwambiri chaka chino. Chifukwa chake timaona kuti pofika ngakhale sabata yatha timaona mtengo wa pakatikati ukufika pa $2.97 per kilogram. Zimene sidachitikepo kwa kanthawi ndithu kwambiri. Ndipo mtengo wa pakatikati umenewu ukusonyeza kuti mitengo ya fodya ya chaka chino inali bwino. Zimenezi alimi ngakhalenso anthu ena okhudzidwa ndi nkhani za fodya akuvomereza ndithu kuti zinali bwino. Chifukwa chachiwiri chimene tikunena kuti malonda anali bwino ikunena kuti kamba ka mitengoyi timaona kuti msika sumakumana ndi mavuto amene amachititsa kuti malonda ayimitsidwe. Zinthu zimayenda bwinobwino chifukwa kuti aliyense amakhala kukhutitsidwa ndi mmene zinthu zochitikira. Alimi komanso ngakhale ogula. Chifukwa chake kwa sabata zoyambirira kudapezeka kuti kulagulitsidwa fodya ochuluka kwambiri chifukwa zinthu zimayenda mwachangu popanda mavuto ena aliwonse. Ndiye pa zifukwa izi zikuluzikulu zimenezi tikunena kuti malondawa anali bwino. Ndiponso tikuona kuti chifukwa zimenezi alimi ambiri alimbikitsidwa kuti abwere ku office kwathu azakhomere zitupa kuti apeze chilolezo cholimira fodya chaka chimene chikubwerachi. Midzi 24 mboma malankhula kuti ikuyembekezeka kulandira 17 million kwacha uliwonse mudzulo kuchokera ku bungwe la Foundation for Community and Capacity Development FOCAD zogwira ntchito zothandiza kutukula pachuma. Mkulu wa bungwelo Dan Nthala wati ndalamazo zomwe ndi 408 million kwacha azipereka kudzera mu ntchito yomwe akuitcha kuti Facilitated Collective Action Process. Iwo ati zina mwa ntchitozo ndi kuyika madzi a m'mipopi, mapayipi a ulimi wa mthirira komanso kugula zipangizo zowedzera nsomba. Anthala kufotokoza. Pakadali pano midzi yonse inamaliza kupereka mapempho awo tinawunikira ndipo tinavomereza mothandizananso ndi ma sectors osiyanasiyana kuboma malinga ndi mitundu ya ma project imene anthu anasankha. Pali midzi yochulukirapo imene yasankha zigayo za diesel foti madera kwawo kulibe magetsi ndi akono ndi business yoti ikawathandiza kuti azipeza ndalama amenenso mudzi kuthandizika. Midzi naso mwina yosachepera 8 khala kuweta nkhuku. Ulendo uno tapanga kwambiri ulimi wa nkhuku amene akufuna za ulimi wazoweta chifukwa mupulipala kuti muja midzi ambiri na weta mbuzi. Pali midzi ina imene ili ndi ma project oyima pawokha paderadera amene mwinaso ndi osangalatsa komanso pindulira madera. Tindi midzi itatu imene ikukhazikitsa ma scheme makamaka aulimi wa mthirira kuti azithirira okha azilima mwina katatu pachaka mbewu zosiyanasiyana kumagulitsa komanso mwina nkhani ya chakudya kuti mudzi usamasowe chakudya. Tili ndi mudzi umodzi umene walumikiza madzi kuchokera ku water board. Mudzi mwawo mulibe madzi ngakhale ndi mudzi wopata pompano, so malo mokumba mjigo ndalama yokwana 17 million yokwanira kuti akhoza kugula matanki kulumikiza madzi kuti mwinaso ena amene afuna azilumikiza madzi mudzi omwewo akhoza matengera pa dera lomwelo pambali potiso anthu akhoza matenga madzi matanki madzi ochokera ku water board amene ndi otetezeka pamene waliso mbali mwa nyanja. Tili ndi mudzi wina umene uchite usodzi amenewa ndalama yawo agula maboti komanso na injini ophera nsomba chifukwa ndi ntchito imene amachita mdera lawo. So pano ngati mudzi anaona kuti ndi chinthu china chimene chingawathandize kuti apindule. Pamene mudzi wina ukhala ukuphunzitsa ntchito za manja makamaka zosoka. Tsopano tiniponkhaniza masewero. Gulu lomwe limachita masewero othamanga Joggers on the Move lati lakwanitsa kupeza ndalama zomwe
zonse zomwe limafuna 9.5 million kwacha zothandiza ntchito yoyika magetsi a sola pa chipata chaching'ono cha Matekenya mboma Adowa. Mnini wa bungwe ili Joab Frank Chakaza wayamikira anthu omwe anathandiza ntchito yotolera ndalamayi molowa manja. Bungwe ili loyeruka linakonza mpikisano wa masewero othamanga mu mzinda wa Lilongwe. Achakaza kufotokoza. Ntchito imene tinayamba yatha bwino, tadabwitsika ndi chithandizo imene talandira kuchokera kwa makampani komanso mabungwe osiyanasiyana. Ife ngati Joggers on the Move tinakonza zochitika zimenezi ndi cholinga choti tipeze ndalama zoti tigwiritse ntchito kugulira zida za magetsi adzuwa kuti kapereke ku Matekenya Health Center. Tikuyankhula pano zonse zatheka, magetsi amenewa atheka, komanso zochitikazitikazi limene mwaoneramo kuti zayenda bwino kwambiri. Tinapempha anzathu amene amadziwa zokhudzana ndi magetsi a sola kuti atifufuzire. Anatiuza kuti amafunika 9.5 million kwacha kuti anthu aku Matekenya Health Center alandire magetsi, ndipo 9.5 million kwacha imeneyo yapezeka. Kumbali ya marathon yeniyeniyo imafunika pafupifupi 3 million. Inaperewerako pang'ono komabe yatheka mmene mukuonera. Ife ngati Joggers on the Move sikuti timangochita izi, titangochita izi pano kokha. Izi timachita chaka china chilichonse, ndipo chaka chilichonse timakhala tikukonza marathon, komanso timakhala tikuyang'ana kuti kodi ndi ntchito iti imene tingathandizemo. Mmodzi mwa akuluakulu khonso ya boma la Adowa Beatrice Taulo moyo ati thandizo labwera mu nthawi yake ndipo lithandiza kwambiri kutukula ntchito za uchembere wabwino mbomali. Inetu ndinokondwa kwambiri malo mwa anthu osakudowa makamaka anthu akwa Matekenya. Matekenya ndi chipatala chaching'ono chimene chili kutali kumapiri, ndipo olo kuyenda kuti ukafike ndi mavuto okhaokha tisanakambe ndi nthawi ya mvula yomwe moti mzimayi kuti ayenda achoke kwa Matekenya adzafike ku district hospital amalipira ndalama yosachepera 20,000. Ndiye mutha kuona kuti kwa munthu oti kupeza kwake ndikuvutirapo ndiye kuti ni mavuto okhaokha. Timayesesa kuti sikelo ya mimba amatha kupangira komweko, koma ndiye kuti vuto lalikulu limene linalipo chifukwa kuti sitimatha kupereka thandizo lowachiza. Ndiye kuti amene abe ayendebe kuti afike ku district hospital imene chili chipatala chachikulu kuti ino adzachilireko. Tsono mmene abwera magetsi chonchi ndiye kuti zitithandizira kwambiri kuti mapulani amene tinali nawo ndiye kuti chithandizo ngati chipereketsa azimayi tithatha kuyambapo chifukwa ngati kanso tinayesetsabe ndi kuwonjezera staff cholinga choti zachonchisi zikatheka ndiye kuti ifeyo titha kuyambapo kwathandiza azimayi kuti asamayende ndunda wautaliwo tidzafikira kwa Matekenya. Takalipa nkhani za masewero, gulu lochita masewero ndi ntchito zachifundo la Lilongwe Bikers Club lalimbikitsa nzika kutenga udindo onetsetsa kuti mzipatala maka za mmadera okhala anthu ovutikitsitsa muli mankhwala. President wa bungwe ili Adalitso Kotomba anena izi ku Lilongwe pomwe gululi limapeka thandizo la mankhwala 2 million kwacha pa chipatala cha Rain chomwe chimathandiza anthu mwaulere. Akomba ati boma palokha singakwanitse kupereka thandizo lonse lofunikira. Western Kuta atipatsa ripoti ili. Malingana ndi President wa Lilongwe Bikers Club Adalitso Kotomba anakonza mwambo wa chikumbutsowu pokumbukira nzawo Samie Karim yemwe anamwalira pa ngozi ya njinga ya moto kumponera pa 19 May. Akotomba ati anachita izi pofuna kuthandiza anthu ammadera amtandire Airwing, Mtsiriza, Zabeba, Nsanje, Buli ndi Mwenera pokumbukira Karim omwe ankalimbikitsa ntchito zachifundo. Chithandizo yonse imene tingapereke kwa anthu amene amalowa pageti apo ngati tili ndi kuthekera timathandiza, kazoti sitili nawo kuthekerapo timapanga refa kupita ku 18 and anthu amene amathandizidwa ndochoka komwe kuno kuntandire kwantsiriza mankhwala amene timathandizira anthu before awawo asanabwere ndomwe amene amatithandiza azongo. Atusekire mwa Rwanda mkulu wa chipatala cha Rennes chomwe anachiyambitsa ndipo amachithandiza ndi banja lina la dziko la Canada ndipo chimagwira ntchito zake mwaulere ati thandizoli lithandiza kwambiri anthu anderali omwe amayenda mitunda italiitali kuti akapeze thandizo la chipatala. Lilongwe Bikers Club anayikhazikitsa mchaka cha 2019 ngati bungwe logwira ntchito zachifundo pomwe Rennes Clinic yakhala ikugwira ntchito zake kwa chaka chimodzi tsopano. Ndine Western Kuta ku Lilongwe. Abaso ndi pamapiro pa nkhanizo mwatisana siyane na inso mitu yake.
komiti yomwe ikuyendetsa za msonkhano waukulu wa MCP yati lipoti lomaliza la omwe akapikisane ku msonkhanowu lituluka lero. unduna zachuma watsindika kuti ndalama zomwe maiko ndi mabungwe akupereka ku dziko lino kuti zigwire ntchito yothandizira anthu zigwira ntchito moyenerera. msika wa malonda a Ford wa chaka chino wafika kumapeto, alimi ambiri akulembetsa kuti atenge chiphaso cholimiranso fodya. ndipo mzamasewero bungwe la Joggers on the Move lakwanitsa kupeza 9.5 million kwacha yothandiza ntchito yoyika magetsi a sola pa chipata chaching'ono cha Matekenya kudowa. pezani zambiri pa zodiacmalawi.com. munali ndine Sibongerezi Yambo, mwakoma nonse. nawu utenga wa ndondomeko yoperekera madandaulo okhuzana ndi project ya Southern Africa Trade and Connectivity SATSEP. boma la Malawi ikudzera ku unduna ona za mayendedwe ndi zomangamanga ndi Roads Authority lukhazikitsa project yotchedwa Southern Africa Trade and Connectivity SATSEP ndi ndalama zokwana 150 million United States dollars kuchokera ku banki yaikulu pa dziko lonse World Bank. cholinga chake ndi kuthandiza kupititsa patsogolo malonda ndi ntchito zimene zimachitika pakati pa maiko a Malawi ndi Mozambique, kuchepetsa nthawi komanso mtengo wochitira malonda ndi kuthandiza kukonza zinthu zomwe zimathandiza kuti malonda ayende bwino. ngakhale kukhazikitsa project ya SATSEP kupindulira a Malawi, pali mavuto ena amene angabwere maka m'madera amene ntchito zachitukuko zikhale zikuchitika. SATSEP ili ndi chidwi choti mavuto amene angabwere chifukwa cha project achepe ndipo zabwino zichuluke. kuti izi zitheke, project idakhazikitsa ndondomeko yoperekera madandaulo kuti okhuzidwa agwiritse ntchito. makomiti olandira madandaulowa adagawidwa m'mabwalo atatu ndipo ali motere: bwalo lakudera lili m'magawo awiri, bwalo la m'mudzi ndi lowunika madandaulo amene anthu am'madera okhuzidwa akatula ku bwalo, bwalo la ogwira ntchito ndi lowunika madandaulo amene anthu ogwira ntchito pamalo apereka kumalo a ntchitowo, bwalo la paboma ili ndi bwalo lowunika madandaulo amene akatulidwa pabomalo komanso ochoka ku bwalo lakudera, bwalo la dziko lonse ili ndi bwalo lowunika madandaulo amene akatulidwa kulikulu loyendetsa project ya SATSEP, nthambi zimene zikukhuzidwa ndi project komanso kumaboma. ena wa madandaulo omwe angakhuzane ndi project ndi madandaulo okhuzana ndi nkhanza zakudza chifukwa cha kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, kugwiritsa ntchito komanso kuzunza ana, malipiro komanso mavuto apa ntchito monga malipiro ochepa, obwera mochedwa kapena osabwera nkomwe, malo ogwirira ntchito oyipa, ngozi zochitika pa ntchito, katundu wa anthu monga kuonongeka kwa katundu, kulandira chipepeso chochepa mochedwa kapena osalandira nkomwe, kubedwa kapena kuonongeka kwa zinthu, zachilengedwe komanso umoyo okhuzana ndi fumbi,